khou. Nai na, lau ta sam ta bam nung the. O rui na ta kaina bammei hei ni, no bag day twna asei hei. Nailou tina alau kaguay, phailan chada bam the, cycle thau chada bam the, guitar, titali chada lou tina mpeyna khang kaniw guay ni lungai hakna bam the. Kumna aniu alau ta kasiamhmei hei, kaniw guay tuang interest tei kazauhna sei phuna. Aniu kasiamh nina the twmei ta chuan khwan si thay mak ge the, thaymei lungc na share samlou ni pi tuang the. Kumna aniu tuang class teaching hei aniu boring sw mak kha. Nuhpi kam alau tei tina fresh sw lana, fresh swmei ganv ta aniu education tian tun tei kaniw khang thay kan nunc khang tigut khang e twmei ta. Kara ni pi tuang the, mi hei Brightway English School, Puiluan Kambiron Village khou naina bammei the. Asei no bag day hei ta kai chwna ta kai tuang the. Kumna taw hei alau guay bam ni, meic guayna mata khat pazauclou khou ni. Zauc khou mi athei khou naimei hei aram Puiluan Baptist Church kathan kasiamh bammei the. Lightly ra rui zialou the 2027 khou kathan khou ngam khang bam nung the. Alau guay taw hei nursery KG guay ni lu kan bam the. Ravguangc hei gay e, kaganv katui khou, Ravguangc hei gay e, kabam katui khou, kaganv tui, kabam tui, kaganv tui. Ravguangc hei gay e, Ravguangc hei gay e. Guitar gay chada bam the. Guitar gay chada bam the. Guitar chada bam the. Next, my next. Look here. What key you holding, Bituliang? Hold A key. Where A key? A key. Yeah, yeah. Yeah, huh? Okay, very good. Good. Sei reyliangmei tuang no bag day khou guitar chamna bammei hei. Kaniw guay ni improvement na hakna bam the. This is all my boys. Yeah, Mister Luke. Gan gay, come on. Mi hei thiam de tiki, Brightway English School tuang compound the. Kumna ravkai ni nai dat tu thupui zang le mpeyna khang, kathuakmei the tiki. Kabam hei ni kagay bam zaucna bam e. Cycle thau chadana bammei ni nai the. Hey, be careful, okay? Be careful. Look here. Yes, be careful, okay? Drive slowly, okay? Come on. Yeah, some playing here, just. Mei hei ni seesaw bam ni, icham chammei chumna na kasiamhloumei bam the. Alau guay enjoy na hak bammei bam the. Compound guay the mi hei, compound khou guay. New church building kathan daihmei ni. Tei naina bam the chi. Mei church le zay ni mei guay ni mei tuang video zaucloumei guay rui na ra kalumna bam pun tho. Mei guayna khang ni the, mei guayna kalummei kai hei kasiamh chuina bam tuang the. Kumna. Hey, be careful, okay? Church compound. Mi hei aniw guay tuang school tuang compound the. Kumna mei fencing tang pat ta kan e sai the thu. Mi fencing peng khou rui ravkai kummei mpeyna kasiamh bammei nai the, mi guay ta hei disturb sw mak khang twna. Sei hei, fencing hei lou tuang the, kumna Christmas kanu pi ganv khou ni. Mei twn hei celebrate sw chamna bam tuang the. Nei sengmei pat tina the. Atuang video zauc chuina zauclou bammei guay ta daina thungc ku the, guangna mei mathang mathang video ni gay gaymei thak ku hang content le kazanna sw puni the twmei ta kariakna ni bi tuang the. How duma san mei guayna mei. La bam ra khou ni. Come on, come. Cycle ti thau kada sada bam the. Sai hei ni no bike day khou. Alau guay ta mathang mathang cycle ti thauna sada bam tuang the tau ha. Miss Luzailiu. Mathang mathang ding bammei guay tau cycle sada thau the. Phey hei lan cham kahouh bam the. Miss Ganthuiliu, Miss Gaykaruhliu. Mathang mathang sada kai bam the. Tantian madam ruina tau cham bam the. Nganv thau lungtian phey lan sada dung dung the te. Cycle thau sada bammei nai the. Asei ruina guitar li sada bammei nai the. Lusuan sada bammei nai the. Tu class 2 namei pui the, hawai pilu phey lan bam the. Karana. Let's see. Kachai ping chau mi rei puan di bam he. Hai ni the. Come, come. Tun thau taru.